taku raurau ka ora ai te kaupapa o te kōhanga reo, ana ko nā mokopuna tēnā. He roa te wā i tatari mātou mō tēnei, ā, mō nā tamariki, mō te whānau, mō te whānau whānui, āe, mō te kaupapa o te kōhanga reo. Āe, tino harikoa. Ko te reo Māori te anamata ma te katoa o tēnei whenua. Ka taea e au, e māua me kī, te kite ā māua tamariki e mahi ana ki te ao Māori, kia whāngai tonu ki te whānau, kia hanga tētahi kōhanga reo, kia hangā tētahi kura kaupapa Māori. Me ū ki tō mātou nei reo rangatira, tō mātou nei Māoritanga, kia ora pai, kia ora hauora, kia whakakaha, kia whaka, kia whakamaia, whakatoa tā mātou nei reanga kei te haere. Mena kare he reo, kare, kare he hononga ki te taha Māori, i pirangi au kia haere mai rātou ki te kōhanga, kia whai rātou i te reo, kia tauwhiti tera hononga ki te ao Māori. Ai. He nui te whare, he wāhanga mō ngā pēpi, he wāhanga hoki mō ngā, mō ngā tuakana, ā, he wāhi mō te kai, ā, he wāhi nui mā rātou hei tākaro ki waho hoki, ā, he nui ngā painga, he nui ngā painga, ā, yeah. Ko te whai, ā, hononga, whanaungatanga ki ēnei tamariki hoki o tēnei kōhanga, and ka mau nawenawe ki ērā hononga mō ake tonu atu. Koina, koina tāku moemoeā mō ngā tamariki, me mau te reo, me mau ngā tikanga o te reo Māori ia, i te wā tīmata mai rātou. Tēnei kōhanga reo. Ia. Me whakakī, whakakīkī tēnei whare hou, me whāngai tonu te reo ki, ki ngā mokopuna, ko tērā te mea nui. Ka whāngai te reo me ōna tikanga. Anei mātou te Hohepa Kōhanga Reo!